Познакомьтесь, пожалуйста, Беляев, секретарь ЧК партии Казахстана», — деди. Дейди да, танышабыз да олтурабыз. Киребиз да, сора айтады: «Садитесь, пожалуйста, кто где желает», — дейди да, шиндиклени кёргюзтеди. Хрущёв кеси. Хрущёв кеси айтады. Ол узун приставной столу, мягкие стулья, кесини столуна тирелип, приставной стол арасына алай. Дагъыда бир кере айтады, былай, ийнанмагъанчалыкъмы этгенча болуп, былай, джунчугъанча этдик да, дагъыда. Ол бир шексиз, ол биз кинолада кёргенча, ол Сталин олтуруучу кабинет болгъан болур. Болду, да. Ол кабинет. Брежнев да олтургъан эди. Хо. Сора олтурабыз. Олтурабыз да, сёлеше тебирегенликге, неме келеди, биреулен эшикни ачады да, киреди да келеди. Энди кийингенинден мен сразу таныдым. Ол картларын биле эдик да, суратларын. Секретарь ЦК партии Украины, товарищ Кириченко, познакомьтесь, дейди да Хрущёв. Турабыз да ёрге, ол къатыбызгъа келеди да, къол тутабыз, узалады да, къол тутады. Олтурады алай къыйырдан мени къатыма, ол напротив, Беляев. Сёз башланады. Энди умут этебиз, сора алайда ол неме этип баргъаныбызда, просто непринуждённый обстановкагъа тюшебиз да къалабыз. Прямо юйюнгде кесинге. Хрущёвну былай бети, кёзю джарыкъмы эди? Или хыны сёлешген бир зат? Джарыкъ, просто айтама да, былай, иги адамы къонакъгъа келсе, къарачайлы былай ышарып, неме этип, принимать этеди да, энди аны встречать этеди да, ма алай встретить этип, сора энди сагъыш этип турабыз, хар адам сёлешген этерикбиз, неме деп. Ким да ол кесини джазгъанын сёлеширге деп турабыз да, сора кеси хапар айтып тебирейди. Хапар айтып тебирейди да, ючюн биз айтырыкъны барын да айтады да ол. Айтады, немеде, армияда тургъанлайыма бир полковникни демобилизовать эте тебирейле, неме, немецди деп, эте тебирейле да, бир отважный полковник эди. Да мен аны кетерин сюймей тиледим, дейди, Сталинден. Звонить этип тиледим, дейди. Бу полковникни орнуна къой деп тилегенимде, бир да уллу хыны сёлешди, дейди. Хыны сёлешип, къоркъутду, дейди. Вплоть до того, что не тебе решать эти вопросы, вплоть до того, что сниму дегенча ишден. Алай хыны да сёлешди, дейди, къойдум, деди. Аны хапарын да айтды. Андан сора немеде болдум, Къазахстанда, Северный Казахстанда болдум. Алайда чеченле окружить этип, соруула сордула, дейди. Мен эшитгенча, чеченледен бычакъдан сора аланы ишлери джокъду. Бычакъны бек сюелле, деп, алай эшитгенимде, они хорошие трудяги, хорошие механизаторы, хороший народ, деп айтды. Сора алайда бир джаш айтды, дейди. Можно, деди да, дейди. Пожалуйста, дедим да, дейди. Мен къатын алгъанма былайдан ары, ол сууну ары джанында, в общем, расстояние 5 километр. Мен тёщама барыр ючюн облкомендатурадан эркинлик алыргъа керекме. Бир талай километр. О, талай километрни барып, ол да беремиди, бермеймиди, аны да билмейме. Бу къыйынлыкъ неди деп айтды, дейди. Эшитдим, дейди, ответ да этмедим, дейди, анга джокъ. Бир ишим деди, дейди. Ол хапарланы да айтды, дейди. А къарачайлылагъа тюбегенми зат? Къарачайлылагъа, алайда къарачайлылагъа тюбемеген, къарачайлы джокъ эди ол Северный Казахстанда, ол джерде немеле элле, чеченле. Айтды кеси. Сора алайда, значит, хар барыбызгъа сорду. Къайда ишлейсиз, деди. Нузилагъа сордула да, къайда ишлейсиз, къайда алгъансыз званияны, сыйлы званияны, геройну, Герой труда, Соцтруданы къайда алгъансыз деп сорду биринчи. Ол столну биринчи къатында олтуруп тура эди. Сорду да айтды, чюгюндюрде ишлеп алгъанма, деди да. Олтуругъуз, олтуругъуз. Къайда ишлейсиз, деди да, бусагъатда ишлеген джерин да айтды, школда ишлейме, деди да. Анда айтды барына да, сора къартха сорады, сиз а къайда ишлейсиз? Сора, огъай, огъай, сиз къайдан ишлериксиз, сиз къартсыз, ишлей болмазсыз дегенде, сора в один голос барыбыз да айтдыкъ, колхозда водовоз болуп ишлейди дедик да, анга да сейирсинди. Барыбызны да сорду, сорду энди персонально, барын до единого бир соруп чыкъды. А сиз джанындан а биринчи ким сёзню башлагъан эди? Биринчи сора соруп бошагъандан сора, вот какие кадры, каких людей воспитала ваша нация, карачаевцы, деп, анга да неме этди. Ну, алайда Куржиев, бывший капитан Советской Армии, участник войны, Гаджаев бар да, аланы кёргенинде авиаконструктор деди. Байрамуков Юсуф, бывший прокурор ол заманда, алайда бир накъырда этди, вот виновник ваш, оказывается, он деп. Анга да накъырда этди. Сорду барыбызгъа да. Меннге да сорду да, Целинный совхоздама дегенимде, как там урожай, деди. Керти да, урожай иги боллукъду. Быйыл игиди дедим да, керти да иги болгъан эди ол джыл урожай да. Анга да урожай, неме, хлеб керек эди, керек эди деп, аны да бир талай да къайтарып айтхан да этди. Ну, алайда Гаджаев тамадабыз эди. Ол туруп айтды. Туруп айтды. Бары да айтдыла, Куржиев да айтды, бары да, бары да айтдыла, сёлешдиле. Аланы айтханы, Никита Сергеевични айтханы, энди, деди, сиз кёп къыйналгъансыз, ол терслик болгъанды, партия терс этгенди алайда, нация бары да, неме, вредитель, враг болургъа амалы джокъду. Бютеу халкъ. Бютеу халкъ. Халкъны ичинде болургъа боллукъду аллай невыдержанные люди. Ал терслик болуп, сизни телячий вагонлагъа джыйып, это не составляло труда никакого деп, сизни телячий вагонлагъа салып ашырдыла. Аны алай ашыргъанлары ючюн кёпле орденле да алдыла. В том числе, неме, Берия. Кёчюрген мотивлери ол болгъанды. Ол алайда Грузия бла ограничиться этген. Сиз Кабардино-Балкария, Чечения, Ингушетия, аланы за счёт этих территорий увеличить территорию Грузии деп, аны бла болгъан эди. Аны айтды, не Хрущев? Айтды кеси, аны бла этген эди, деди. Хрущев тюл, Берия алайда болуп, ол заманлада докладывать этгенди Сталиннге. Некоторые национальности ведут себя неправильно против государства деп, алай айтып да, докладывать этген эди, деди. Алайда Хрущев, неме, Сталин ауруп эди, дейди, ол заманлада ауруп, несин да билмей, не этгенин да билмей, аллай бир заманында ол да къол салып иеди, аны бла сизни ашырып джиберелле, деди. Бир къаллай бир баргъан эди ол ушакъ? 1 сагъат, 2 сагъат? Ушагъыбыз 55 минутну барды. Протокол зат джазылгъанмы эди? Хо. Артда архивде документ зат болуп къалгъан. Биз алайда сёлешип чыкъгъаныкъда, алайда эки джаш къагъытларыбызны къояргъа боллукъмуду, ол эсибизни, сизге айтыр къагъытларыбызны къояргъа боллукъмуду, пожалуйста, деп, аланы къагъытларын алып къойду кесине. Чыкъгъандан сора, андан чыкъгъандан сора барып, сора джазгъан этебиз. Записывать этебиз не сёлешгенибизни, къаллай разговор болгъанын. Конечно, 55 минутну ичинде биз джазгъанны основной немелерин джазгъан эди. Ансы кёб затны сёлешиннген эди. Джазабыз да, къол да салыб, ма барыбыз да. Ызыгъызгъа кёчюрюрлюксюз. Аны айтханы. Конкретно. Ау, конкретно. Ау, айтхан эди. Айтханы ол болду. Энди, деди, терслик этилиннгенди. Аны тюзетирге керекди. Но мен кесим джангыз аны решать эталлыкъ тюлме. Джыйылырбыз да, обсудить этербиз, аны бла решение чыгъарырбыз, положительное решение деб, былай ангылатхан эди бизге аны. Андан чыгъыб, ышандырырча, ышандырырча, къууандыргъан эди бизни алайда. Биз анга ышаныб, энди болдукъ деб чыкъгъан эдик алайдан. Андан сора чыгъабыз да, запись этебиз. Анда сёлешгенлерибизни основной немелерин къол салабыз барыбыз да. Энди хапар айтхан заманда бирча айтайыкъ, ётюрюк болмасын, джангылмайыкъ, къайдам деб, барыбыз да джазыб, ма, ол запись менде турады. Хар бирине берген эди. Алайда къууанч тыбырлы болабыз да. А бу картны уа андан чыкъгъандан сора алайдамы тюшгенсиз? Андан чыкъгъандан сора къууанч тыбырлы болабыз да, бу картны да алайда тюшюб, тюшебиз. Андан телеграммала беребиз, сёлешебиз телефон бла, былай да былай дейбиз, далада, мында, Къазахстанда, Киргизияда къууандырабыз аланы. Алайдан ишибизни битдиребиз да, делегат немелериме да барама выставкагъа, аланы да ашырама. Мени путёвкам выставкагъа да бар эди, мени и тут же путёвкам Ялтагъа бар эди, санаторийге. Санаторийге джетеме, ашыралла джашла бары да келиб, мени поездге миндирелле деген, мен да санаторийге джетеме, была да юйлерине келген болур эдиле. Так, ненча кюн болгъан эди? Ол эки кюнню айландыгъыз алай бир делегация бла? Биз делегация бла ол Микояннга киребиз деб, бир эки-юч кюнню терять этген эдик времяны. Андан сора ол Хрущёвгъа деб оноу этгенликде, ал кюнюнде бардыкъ, экинчи кюнюнде кириб къалдыкъ Хрущёвгъа. Сора эки кюн анда болдукъ. Алайда кече къалабыз, экинчи кюнюнде алай Москвада болабыз, была мени ашыралла, была да кетелле. Бизни алайда адам да къоймадыкъ, ишибизни тындыргъан эдик. Барыбыз да чачылыб кетдик. Немеде, Къарачайны бир сёзю барды. Къалай айталла, макъырмагъан, мангырамагъан къозугъа сют ичирмейле деген халкъда бир сёз барды, аллайын. Энди ол бары да Аллахны буйругъу, бери анда суу ичеригиз, бери къайтыб келиригиз да. Алай болса да, ма бу сизнича адамла, халкъны алчы-алчысы, биригиб, кеслери халкъны атындан барыб сёлеширге къууат табыб, къайдам, къралны эм тамадасына кириб барыб, халкъны джарсыуун айтыб, айта билген халкъ, эш да ол аман халкъ болмазгъа керекди. Алай а бу Къарачайны бери ызына къайтхан къайтыуда ма быллай ишле, ма бу делегацияны да эш да уллу магъанасы болгъан болур деб мен акъыл алай этеме. Аллах билген, болгъан болур. Мен муну ичинде айырыб, джангыз бир выделить этерим бар эди делегатланы ичинде. Нурзиланы юсюнден. Аны къол къыйыны бла, тери, мангылай тери бла алгъан звездасы, ордени бла кириб кетдик биз алайгъа. Ким биледи? Аллах биледи. Биз аны, ма, гюнахы къурусун, харип. Магомет юйюнде сакълаб турады аны. Юйюнде сакълаб тургъан джашыны, ма, аны ордени да, звездасы да. Энди ала кетдиле, Аллах джаннетли этсин аланы барын да. Была бары да кетгенле. Иги адамла элле, Аллаху Тагъала ол дунияларын иги этсин, джаннетли болсунла. Но бу къызны кючю бла, может, ким биледи, Аллах биледи. Ол кюн киралмаймы къаллыкъ эдик, бир айданмы кирлик эдик, ол кюн кирмезлигибизни уа ким да биле эди, аллай хапар айта элле анда. Ол очередьде тургъанла. Бир ай турабыз, эки ай турабыз, юч ай турабыз дегенле бар эди. Ну, ма муну кючю бла. Приёмгъа баралмай. Ау, приёмгъа киралмай, очередь джазылыб, алай тургъанла кёб элле. Ну, о дуниясы иги болсун, джандет болсун деп да къайтарып айтама ма тиширыучукъну, Нузиланы кючю бла, аны къол къыйыны, мангылай териси бла алгъан орденлери бла кирип кетдик. Буланы ичинден джангыз сау къалгъан сизсиз, сизге алкъын Аллах мындан ары кёп ёмюр берсин. Ала да этип кетген къыйынлары ючюн сууаплыкъларын ол дунияда тапсынла, джандетли болсунла. Алай а бизни, ма бу къалам тутуп айланнган къауумну, джашыракъланы, бизни барыбызны да хомухлугъубуз, кесибизни аманлыгъыбыз ансы, была сау заманда быланы эсгерип, билип, ма сёз ючюн, ма бу сегиз адамны ичинден Джаммаланы Мурат Гитче Къарачай районда, мында секретарь болуп, Кёлсюде партияда, районда ишлеп тургъан. Къайдам, ма Байрамукъланы Юсуф дедигиз да, ол прокурор, юрист джаш. Ол да айтыуугъузгъа кёре мындан джашды. Джагъадан, джагъачы джаш болду дейме. Первомайскийчи. Айып этмей, Байрамукъланы Юсуфну Христинин и Попутко джазгъан китапда «Зелёный заслон» деп. Къарачайлагъа кёп аманды джагъадыла анда, алай болса да Юсуфну Герой Советского Союза атха представлять этгенлерин да джазады. Алай а Суслов негилиги бла джулдуз алалмай къалады Юсуф да. Ма былайда дагъыда Байрамкъулланы Ибрахим да, ол ушайды джагъачы джаш. Ол да джагъачы. Энди ма ючюсю, тёртюсю бу райондан болуп тургъанлай, былайда къатыбызда тургъанлай, биз аланы эсгералмагъанбыз. Алайды да, энди былайда Мухаммадха, Магометге да бир сорурум. Сиз кесигиз, къайдам, бу къагъытла бла, зат бла, неме, джукъ басмагъа берирча, китап баш хазырларча, аллай джукъ бла алкъын киши кюрешемиди, кесигиз билип? Энди мени кёлюме алай келе. Алай болса да бирин къоюп, бирин айтайым, айып этмегиз. Ма была сегиз адам Хрущёвха тюбеп чыкъгъанларындан сора, июлну 4-сюнде болгъанды бу, 56-чы джыл. Июлда, бир 2 минутда, 3 минутда ыйыкъдан сора, ётгенден сора, пленум ЦК КПСС болду. Ма ол пленумда айтылды къарачайлыланы юйлерине, Азиядан Кавказгъа кёчюрюрге кереклини, къайтарыргъа кереклини чертген эди Хрущёв. Экинчи, 57-чи джыл, 57-чи джыл январны 9-унда Президиум Верховного Совета СССР указ чыгъарды о возвращении карачаевцев на родину и восстановлении Карачаевской автономной области дегенни айтып. Ма быйыл январны 9-унда 40 джыл болгъан эди. Ма ол бек магъаналы кюннге. Алай а не эсе да тамадаларыбыз да, къалгъанла да билмейми къалдыла, унутупму къойдула. Ма аллай магъаналы иш бош ётдю да къалды. Сёз ючюн, мени да джюрегим къыйналды. Аллай ишни этген адамланы не джокъламайла, не сагъыннган зат этмейле дегенни айтып, бютюн да бек къыздым ма бу ишге. Излейим, табайым, тюбейим. Насыпха, ма Умар сау-эсен, Аллах ёмюрюн узакъ этсин. Энди ма бу адамланы бютеу барысыны да юсюнден материал джыйып, къайдам, туугъанлары, джашагъанлары, къазауат этгенлери, ёсгенлери, къайдам, къалай болгъанлары, алай материалчыкъ джыйып, бир китапчыкъ къураялсам деп, аллай сагъышым бар. Кесим эталмасам, эте билген къолуна алсын да этсин, не бла болушалсам да кюреширикме. Не сёз бар? Бу миллетибизни тарихи. Бюгюн унутулса, тамбла сабийлени не бла ёсдюрлюкбюз? Алай унутургъа керек тюлдю. Да быллай адамлагъа да Аллах разы болсун. Энди унутуллукъ джарауа тюлдю ол. Алкъын аны юсюнден кёп айтылгъан, кёп джазылгъан деп, рахатланып къалырча тюлдю ол, биягъында да айтды. Эште, эште, кёп джазылса, миллет бир джукъ биллик эди. Сора Умар былайда джашагъанлы ненча джыл болады. Хоншулары да билмейле, бардыла аллайла. Учу-къыйыры болмагъан бир тема. Хрущёвгъа барып, кърал тамаданы къолун тутуп, сау-сагъат ушакъ этгенди миллетни юсюнден, миллетни джарлылыгъындан. Андан бери къайтыргъа. Тюбемеселе, ким биледи, бусагъатда къайда боллукъ эдиле къарачайлыла. Да эсгермесе, гитче тёлю, уллу тёлю эсгермесе, ол андан чыгъады да, ол эки тёлю бир-бирине сууукъ болуп, унутулуп барып алай, алада алай, алай, алай. Сёз ючюн, андан Азияда айланып келген художнигибиз, белгили, къуру да барып, хаман материал джыйып кюрешип тургъан адам. Абайханланы Муса. Художник Абайханланы Муса да бир джолда ушакъ эте келип, Муса меннге алай айтхан эди. Алайда Орта Азияда чечен болсун, ингуш болсун, ол кёчюп джашап кетген халкъланы къабырлары кёпдю, дейди. Алай а къарачай къабырладан тозурагъан, аладан бек къатышып тургъан къабырла болмаз эди. Джюрегим алып келгенме деп, андан джангы къайтып келгенлей, поездден тюшгенлей, мен анга бир джолда тюбегенем. Алайды да, аланы да эсгерип, барын да туруучу тёлюледен бизни да Аллах этсин. Ма бу уллуларыбызгъа да Аллах кёп неме берсин. Аллах разы болсун. Сёз ючюн, ма Расул да, биягъында да айтдым, биз бир тёлюденбиз да, сизни юйде да, къайдам, атанг, ананг, аланы аталары, аналары, аладан кёп зат эшитген болурса, Расул. Тейри, кёп эшитгенме, айтыучанла къартларыбыз да. Алай болгъанлыкъгъа, кёп адамла билмейле ол хапарны. Атама сорсам, айтыучанды, алай сюйюп да кёп айтыргъа сюймейди. Башха адам сорса, сёз ючюн, хоншум, айтырыкъды, но мен сорсам, ол сеннге не затха керек деп къояды. Энди бек сюйюп тынгыладым, ма бу хапарны. Аланы джюрек джаралары да ол, аны хаман къозгъап ачып турургъа сюймей этеди. Ой, джашым, сени сынатмасын Аллах, бу биз къыйынлыкъны кёргенинг деп, алай айтады, айтыучан. Алайды да, энди ол сёзлени хаман уллуланы ауузундан эшитебиз, ма бусагъатда Орус улу Умар да былайда бюгюн ушагъыбызны ахырында былай, къайдам, джаш къауумгъа бу айтыр, неме, талай сёз айтсагъыз, аны бла бошарыкъ. Биз кёрген къыйынлыкъны, мени поколением, Аллах алагъа кёргюзтмесин, джаш тёлюге. Амин. Кёп болмай, биреулен бюгюн келип кетди. Мен сизни анда баргъаныгъызны да айтханымда ийнанмалла халкъ деп. Анда хрущёвгъа баргъаныгъызны, но биягъында айтханыгъызгъа келишдирип турама. Билмейди халкъ. А тёлюге, неме тёлюге, джаш тёлюге тилегим Аллаху Тагъаладан, Аллах былагъа ол къыйынлыкъны кёргюзтмесин. Была терсине айланмасынла, унутмасынла анда кёрген къыйынлыгъыбызны. Газетледе джазылады ма. Бюгюн аны унутуп, туруп айланнганла уа кёпдюле да. Аны унутуп, аманлыкъ этип, къулакъгъа алмайын. Бир-бирлери даже аллай айтханла да болгъан элле талай джылны мындан алда. Мында бери келтиргенлеге Аллах, бизни бери келтиргенле Аллахны аты болсун деп, къаргъыш этип, анда тынч эди деп, анда айта элле, но сагъыш этмей элле. Ала биз эндиге дери анда турсакъ, бир 50 летни как раз, неме, Хрущёв сёлешген заманында да айтхан эди. Гаджиев неме дегенинде, мында къалыгъыз да кетигиз деп айтхан. Анда кёп тилеген эди Хрущёв. Энди мен барын да айталмадым за короткое. Къазакъ тамадала да тилей элле. Анда алай айта эди: сиз хорошие животноводы, сизни тилигиз да, аланы тиллери да келишеди, ала сизни иерик тюлле андан, аны сагъышын да этигиз, деген эди. Сора былайда айтдыла бизни джашла: биз алайда бир 50 лет болсакъ, Къарачайны аты къурурукъду, деди. Ол къоркъуу действительно сизни нациягъызгъа барды деп Хрущёв кеси да айтды. Халкълыгъыбыз тас болуп кетип, тас болуп кетип, хо, къарачай миллет деп айтылмай къалырча. Анда уа къарай барсанг, андан эркин, андан тоюмлу джерле да чыгъарыкъ болдула. А Хрущёвдан да айтама да, анда да айтдым, мен къысхасы бла айтдым. Анда алай тилеген эди: давай къарачайлыланы автономиясын бир джерде, сюйген джеригизде этейик да, автономиягъызны алайда этейик, Къазахстанда, къалайда десегиз да, къалыгъыз мында деп кёп тилеген эди. Джашла бары да в один голос: огъай, бизни ёлген кюнюбюзде сюеклерибиз мында болургъа керекди, туугъан джерибизде, родинабызда, атабыз, анабыз, дедушки, прадедушки болгъан джерде къалсын деп унамагъан элле. Сора ангылап, Никита Сергеевич ангылап болмазлыгъын сора айтды: решим, джыйылырбыз да решим положительно деп айтхан, аны бла айырылгъан эди. Биз джуртха бек байланнган миллетбиз. Ол себепден мыллык атып къайтып келгенлери да аны ючюн болгъанды. Энди мындан ары Аллах Къобанны сууун ичерге, ташын джаларгъа кюч этмесин. Амин. Былайгъа ушагъыгъыз ючюн, Умар, сизге бек сау болугъуз. Бек кёп айтыр зат барды энтда. Бу айтама да, бу шу учу-къыйыры болмагъан тенгизча бир темады. Энтда таплыкъ тюшгени бла мадар тюшсе, къайдам, ма бу адамланы юйдегилеринден бир да къурумаса да бир хапар айтыргъа кюреширбиз энтда, иншаллах. Сау болугъуз, Бекмырза, сиз. Былайгъа келгенле, бек сау болугъуз. Магомет да, не да кючю кёп болсун, ма бу тутхан ишинден ол да бет джарыкълы болсун. Ол атасы, анасы да аны кеслери джашауларында орунларын да, сыйларын да табып кетгенле. Магомет да аладан, андан артыкъ джукъ къошаргъа излегени джокъду. Халкъгъа бу ишле, бу затла, джаш тёлюге, халкъгъа бу эшитилсе, биз алкъын джазылгъанды дегенликге, кёп зат энтда айтылмагъан. Алайды да, бюгюн бери джыйылгъанланы барына да Окъуб, сен да муратынга джет. Телевизоргъа къарагъанланы Сен да муратынга джет. Бизни миллет бютеуюнде бек ёсе келген джаш тёлю быллай затны билмесе, боллукъ тюлдю. Районубузда бир талай адамны да таныйбыз, джууукъ да бар, бизде окъугъанла да бар, ишлегенле да, келиб ишлегенле да бар, бизде окъуб бошаб, бери келиб, мында ишлегенле да бар. Адамлыкъ, джууукълукъ къарачай миллетни ичинде къурумазгъа керекди. А ол а ол заманда боллукъду. Ма керти хапарла, миллетни джигитлигини, миллетибизни ичинде 15 000 къарачай джаш кетген эди къазауатха. Аны барыгъыз да билесиз, айтмасам да билир эдигиз. Ма биргеме къагъытчыгъым да барды. Ма ол 15 000 джашны ичинде 20-гъа джууукъ къарачай джаш Герой Советского Союза сыйлы атха тыйыншлы болгъан эди. А менде спискачыкъ барды, энди къайдам, джангылыб джазылгъан бар эсе да, бюгюннге, ма бюгюн кюннге, билесиз, 11 къарачайлыгъа Алтын Джулдуз берилгенди. Сора ол гитче миллетчикни ичинде бир талай джигит болгъан, статистикада алай айтады, аны ЦК КПСС айтхан эди. Михайлов деб бир завотделом бар эди награднойда. Ол айтхан эди: «Карачаевская нация признана самой воюющей в Великой Отечественной войне. Каждый пятый карачаевец фронтовик», — деб айтхан эди. Да, алайды, алай болгъан. Энди ма былай бир-бирине келишдирсенг, алай болады. Эки-юч къарачай элчикге эм азы бла бир Герой Советского Союза. Тюшюб бара. Хо, къайсы миллетде барды дагъыда аллай? Сора кес-кесибизни сыйыбызны тутмасакъ, бизни орнубузгъа аны киши да этерик тюлдю. Тюз айтасыз, сау бол, Аллах разы болсун.